Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Piesta ti panagbunyag ti Apo. Saganaan tayo, dagiti bagbagi tayo, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may karita yung makiranot, kadagiti na santuan a misteryo. Si kanay baon, tapno pa imbagam, dagiti puso agbabawi, Apo, kasyan na kami. Si kang imay, tapno yabam dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Si kasitutugaw, iti maganawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pagkawanam dagiti basbasol mi, kanalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Hiday-dayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrubabanda, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwan, Apo Diyos, na ilangitan nga Diyos Ama, aman nakabaling amin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo,
bugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ke anak ti Ama, gloria iti Dios ti kangatuan. Sika amang ika kadagiti basbaso ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang ika kadagiti basbaso ti lubong, awate kada ito'y arararawin. Sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami, gloria iti Dios ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumanarag tayo. O Diyos, tibugbugtong anak mo nagparang, babaan tinapaypay so akin na tao mi. Ipaay mo kadita bigbigan mi, amahiyasping kami kankwana, iti bagi, ket maikari ang mapabaro ti kararwami. Dawati mi dito igapo ken Jesu Kristo anak mo ket Apo mi, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti ingkana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, daytoy ti adipin ko nga itanok ko. Ti pinilik kinti pakaayaywak. Inikak iti panakabalin ko, ket yegnan to ti kinalinteg kadagiti amin na nasyon. Dinto agpukaw, dinanto meti pigsa ti unina, ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasin to kadagiti nakapsot, katulungan nanto dagiti awan gaway na. Yegnan to ti agnanayon na hustisya kadagiti amin na tatao. Di nanto pukawen tinamnama wenno ti tured na. Ket ipasdek nanto ti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo a daga amang ururay iti panursuro na. Siak nga Apo, inayaban ka. Inikan ka iti panakabalin, tapno kitaem ipaka ti hustisya iti daga. Sika ti panakabagik ang makitulag to kadagiti amin at tatao. Sika ti panakabagik ang mangyeg iti lawag kadagiti pagilyan. Luktam to ti panagkita dagiti bulsek, ket waya-wayaam to dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Kapya iti ibendisyon ti Apo kadagiti tatao na. Idaydayaw yu ti Apo, dakayuan na ilangita na parswa. Itanukyo ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu ti nagluryaan na nagan ti Apo, into nagparang tinasantuan, agparintumeng kayo iti sangwanan na. Agalangugan ti timek ti Apo, itirabaw dagiti baybay. Ket mangeg ti timek na, itirabaw dagiti nalawa at taaw. Mangeg ti timek ti Apo, iti amin na panakabalin kindayag na.
Titimek ti Apo, pagkintayagin na dagiti kayo nga narukbos, ket iti templo na, iryaw ti amin daytoy. Dayag iti Diyos, iturayan ti Apo ti layos, agari iti agnanayon. Ti may basa na adaw ti arami dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ije balay ni Cornelio. Nakita kun nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na ti siya sino man nga agbuteng ken kuana ken agaramid iti nalinteg. Uray anya nga nasyon ti nagtaudan na. Ammuyo ti sao nga inted ti Dios iti Israel. Indi pa kaamuna ti naimbag nga damag amay papanti kapya gapuken Hesukristo nga Apo ti amin nga tao. Ammuyo tinaydumduma pasamak nga anaramid amin iti Judea nang rugi iti Galilea kalpasan nga nangikasaba ni Juan iti bunyag. Ammuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret ken panangted ti Dios ken kuana ti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin nga lugar ang nagar-aramid tinaimbag, ken nang papaimbag kadagiti pinarparigat ti Diablo. Gapu taaddal ken kuana iti Dios. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luta, kadagiti balikan sana santo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Datayong anak ti Ama, hintay mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimmakal tinamnama dagiti tattao, impapanda ani Juan ti Kristo. Ngam kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danom, ngam sumarsarno kaniyak, ti maysa adakdakkel ti panakabalin na ngam siyak. Jakpay maikari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan ti panakabunyag dagiti amin at tao na bunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag naluktan ti langit ket bimmabakyan kuana ti Espiritu Santo akas maysa a kalapati. Adda nangeg atimek a nagapo sa dilangit. Sika ti dungdungwek nga anak ko kinunana, maayayo ak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kaya yatek kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Apay anabunyagan ni Apo Jesus. Kadagiti Hudyo ti bunyag nga raramidan ni Juan Bautista ket bunyag nga mangisagana kadagiti tattao iti idadateng ni Jesus a Mesiyas, idadateng ti pagarian ti Dios. Gagangay kadagiti Hudyo ti panagbunyag ngem bunyag
nga agpaay ti panakapakawan ti basbasol, panakadalus, panakaugas, ti bunyag a sakramento nga awaten tayo, bunyag nga awaten tayo, itinagan ti panagtutuok ipapatay kan panagungar ni Apo Jesus. Aggidyat, apay nga napan nagbunyag, ket awan met ti basbasol na, saan met ama nagbasol. Dahito iti nagdakkelan nga pagpampanunutan tayo manan. No iti 2-3 alawas, nagamamirisan tayo ni Jesus nga maladaga. Diyos, nagbalin nga tao, imay iti sidong tayo. Nagipagbiag kada tayo. Hindi na taanganan, agtawan ti 30, napan pinabunyagan, nakilinya iti bunyag, ti panakadalos iti basbasol. Tapno ipakita na, ti panakikaysana, iti tao nga nakapimpiman ti kasasaad na managbasol. Tinapalalo nga panagpakumbaba na ket inbaklay kan inako na kinapudno na dayay nga mapanan panagbunyag. Inako ininot nga inako nan inawat nan inbaklay nan inkabil nan iti abaganan dagiti kinamanagbasol tayo. Tapno iti panagtutok ipapatay kan panagungar na idaton agpaay kada tayo. Daytoy tinauneg nga gapo no apay nga napan nagbunyag iti data nga bunyag ti panakadalos iti basbasol. Nakikaysa launay kada tayo. May kadwa napan nagbunyag tapno iti kasta takderan na ti imayan na ibaon nga daytoy ti annungan ken akom na umayan mangrugin ti panagserbina ti ministry na ti misyon nga naited ken kuana mangrugin nga ibanag na daytoy ti gapo nga imay iket tinakderan na iti panirigan inawat na nga isu ti imayan na dayta. May katlo isu ti panakapabileg na ited ken kuana ti Espiritu Santo. Kalpasan na nagtitimag daytoy ti anak ko adungdungwag unay. Isu ti kanito ti panakapabileg na. Kanito nga imay tapno ikaysana ti bagbagi na kada tayo nga managbason. Kanito tapno takderan na ti misyon nga imayan na. Kanito tapno na ited ken kuana dagiti saguday nga kasapulan na napabileg. Kanito ti pangeddeng mangrugin masapul nga ikeddeng na ket naayayo ti ama ken kuana daytoy ti anak ko apakay aywak unay. Kanito ti pangeddeng magkita tayo awan ti dua-dua aging gana nga idi agkarkararag iti Getsemani kasla agdua-dua ngam naiteden daytoy nga pangeddeng imay annungan ken akmen na inarakop na ti aramid ti panangisalakan na kada tayo. No amirisan tayo daytoy maiturong tayo met nga mangamiris iti bunyag nga inawat tayo. Ti sakramento ti bunyag dayjay simple nga rito nga nasuyatan agpaysua masuyatan wenno mairareb ti ngamin anag na jay mairareb immersion dayjay panakairareb ke gaputa iti panakabunyag tayo met maikaysa tayo ken Jesus nga naitanem jay ngamin panakaitanam tapno iti panakaitanam sa agungar. So ti pamunyagan iti sangwanan ti altar anda nakakabil nga basit nga pool ada 3 steps na agpababa bumaba da agbunyag da sadan to umuli 3 steps may rareb da may kabil tumeten da jay lupot nga puraw kaduan na nga agbunyag idi nataengan tapno iti pangeddeng ken iti desisyon na ngumidi maamiris nga apay nga itaktak tayo apay nga taktaken apay nga itantan ti panagbalin dayjay tao dayjay ubing nga agbalin nga anak ti Dios apay nga itantan nakaulawan tayo paytatan aket ibirbirok ti punsyon ni pamisa igiddan yonton ni birthday na igiddan yonton ni into no birthday ran mamimpinsan ti gastos naulaw tayon
pagarupan tayo nga di punsyon, ti mangmanmandaran. Nga dagiti bunbunyagan, di punsyon, ti kang runanan. Selama la dagiti na dumaming ramramba ka, pati minatay, di punsyon. May dama amin, di dama umaglualo, di dama umakimisa tayo kararagan, di minatay, di punsyon. Kimuyog dama amin, di punsyon. Ori di kasar, tila na pandi di simbaan, dagi yung mga anak, di punsyon, ti madarup. Nigbalingat at taon, ti punsyon. Talaga, naragsak ng laki di taangam. Nagkitaan tayo di nakaununag nga anag na di bunyag. Dahil mo birthday, awanan, na ikulasay, kumapoy. Kumap kapoy. So nga hantay itulok, kitaan nyo, tapno. Ito'y bunyag ni Apo Isus, nga mangipalagip mo, tikinasiyasino tayo. Nagbalintay nga anak ti Diyos, nagbalintay nga kamang ti simbaan, nagbalintay nga pasurot ni Apo Isus, nagbalintay nga templo ti Espiritu Santo. Gasam dagajay nga kasasaan tayo. Nga nasken nga takderan tayo mat. Anak ti Diyos, santay nga anak ti Diablo, anak natay ni Apo Diyos. Hindi ka po ta anak natay ni Apo Diyos, agad dagiti aramid, kababalin, panunot tayo kuma, na Diyosan. Ano na dumaakit niya nga rod, iti kinarasikan kinatao tayo, masairo tayo. Imbes nga na Diyosan, nasa iruanan. So na nga talaga nga, nasken nga talaga nga, aywanan tayo, patanuran tayo, ti relasyon tayo kenkwana. Anak na tayo ti Diyos, mabaan ti bunyag, nagbalintay nga anak ti Diyos. Nagbalintay nga kakabsat ni Apo Isus. Nagbalintay nga kamang ti iglesia na. Nagbalintay nga agtawid iti langit. Nagbalintay nga templo ti Espiritu Santo. Gasam day ta nga kasasaan tayo. Umadadamat nga ti magugustuhan tayo nga kasasaan tayo. Nagitay pa kay daydayawan ti lubong nga magasam day to'y. Anak na tayo ti Diyos. Kamang na tayo ti iglesia. Agtawid ti langit. Madadama nga ti magugustuhan tayo, titulo tayo dito daga, Donya, abogado, engineer, nayamatan titulo tayo dito daga, honorable, ngandad to yan, yay dayaw tayo, dinabunyagan tayo, idinalanan tayo ti krisma, ti panakisalakan, at dayta, anya nga tanok, nga naibok-bok kada tayo, nga mabis-bisin tayo lata ti pamadayaw. So ngayon tunukwan, nagado dagitay, posting tayo nga agbuak-buakaw, agbis-bistrad, ka nagpaspasaw. Ngumdatan niya pelang, tibirukan tayo nga pagpanakil tayo. Anak na tayo ti Diyos, kabsat na tayo ni Apo Isus. Namirisan tayo daytan, nagdakkel nga tanok kandayaw. Di tayo mamamiris, di tayo pagpagarupan, so nga kompormin tulata. Yung daytati ipalagip na. Ipalagip. Dati bunyag na po Isus. May palagip mat. Anya ti misyon tayo. Nyamat ti panggap. Apay nga nagbiag tayo dito daga. Nga rod ta. Nagbiag tayo dito dagan. Kasla ti amin nga pakakumikuman. Mangmanggad. Agob obra. Ore mapan makimisa agdardaras. Agob obra. Ada kamakama na agob obra. Nagbiag ka dito daga, agob obra. Ay, tinubram. Agbirbirok ti kwarta. Data tinubram talaga, day tagaya. Kanya ti misyon tayo, apay nga dito tayo daga. Aggurigor ka nung kaagobra ti Domingo, sayang jay ganansya. Day jay launay ti pakakitaan no talaga nga, maiturod tayo nga day Domingo kay sardeng mo. Ampay nga kanibusanan ti lubong, kasla ukom ti Lunis. Agob obra mong kitaam. Daya kinapatag ti kwarta kada panggananan. Hindi ko ni sunti ng nangruna. Napukaw jay turong anag tibiyag tayo. Nasken nga marikna tayo ti kaadda ni Apo Diyos. Nga madadama nga ti birbirokon tayo nga kaadda talaga nga material. Daya ti pakaragsakan tayo. Kasla kontento tayo. Hintanukan maamiris tayo. Panawam to amin. So nga kakaasi ka pa ino nagado nga sa nikwam. Ito no agbugsot ka, nagsakit tinakom mo nga matay. Apo, hampay. Lagi tao. Kailalapay na gito sa nikwam. Dayjay ni, ti kaadda ni Apo Diyos, iti kaunggan. Ti panang bigbig tayo, ti dayaw tayo, kasanak ti Diyos. Ti panang apresyar tayo, ti nadyosan nga kaadda ni Apo Diyos, iti tunggal maysa. Imagine no, mabigbig tayo ti kaadda ni Apo Diyos ti tumunggal maysa,
nagunag ti panagraam tayo. Santay nga nalaka nga gumura, santay nga nalaka nga mangeddeng, santay nga nalaka nga agilunod. Ngam no nakarabrabaw ti panagrikrik na tayo, kan panagkitkita tayo, panakarik na tayo ti kadda ni Apo Diyos, nalakatay lang nga mangeddeng, nalakatay nga manguyaw, nalakatay nga agmaritis, nalakatay nga mabadtrip, nalaka, magburuburi nga nalaka. Apay, awam mo ti panakariinakin ni Apo Diyos. So, nagsayaat, no, ikarigatan nyo, umay kayo, makimisa kayo, iti umayo pa nakimisa, makitam ti padam nga tao nga makasapul kin ni Apo Diyos, makasapul kin ka. Nagyiti nakapatpatag, nga datay amin, bigbigam, amuamam mo, ng bigbigam, kabsa mo, at ni Apo Diyos ken kuana, nakirano iti biyag na Diyosan. Dayta, ti palagip na dayta nga bunyag, inahawat tayo, tinadyosan nga biyag, nadyosan nga langa inawat tayo. Umanya pa'y nagaburan, iti happy birthday to you, o nagaburan. At adamot yung birthday, punsi-punsyonan, handa nakitan, dahil nakapatpatag nga inawat, dahil nagbunyag, biyag nga nadyosan. Kabla-kablawan na naragsak nga isasarak ti na Kristyon nga panagbiag. Gaputa ng karabrabawan, gaputa talaga nga tinanggabur kada tayo, biag ti material. Dagiti pakaupupayan tayo, dagiti pakaragragsakan tayo, sanga na Diyosan, material, arak, ponsyon, pamadayaw nga ubaw, nagganas, nagbado ka, naghihil ka, nagpaunat ka, ti buok mo, pinagpicture ka, nagpintas di lang nga, naulaw ka, naglaad ka gayam, ngamtiaw ng pintas mo ta. Maya mo ano ti panagkita mo, Jerupam ko, ang ganda ko. Oh. Maya mo, nagadugayam, ay may niya ano. Gayam, ada na pinpintas nga kita, antay nga kinapintas ti kaunggan. Ngumga po ta, puro kinapintas nga nakinruar, agpupos ka, simpa-simpaam, unatom takiday mo, kaputag kurang tingkabil ni Apo Diyos nga kurima-ama mo, ninayunam, kaputa nagsubra, kinisayam. Nya mo na Apo Diyos, nagadumot ti kurima-amat kon, kinisayam. Kaputa agkurang mat, ninayunam, kitaom niya, nalalaing tayo niya, Apo Diyos, mystic mo. Apay nga pinarsuan nga babae, lalaki ti feeling ko. Kitaom, nalalaing tayo ni Apo Diyos. Kitaom lagi kidayin Ang damo di agkasaran, apay, ang makita di rupanan, puro mo nangisit aminin. Nga makakatkatawa ko na nagmayat. Nga madagayam na pimpintas. Kita ang takaabay mo. Magpaiso. Ti pamati tayo ti katisismo. Kaingingas ni Apo Diyos. Ti tao pinarswa ni Apo Diyos nga kaingingas na. Lagi taom. Diyos ko. Kasi iti rupa ni Apo Diyos. Nang nga taang kaingingas. Ngam di naunag nga anag na, tinaunag nga anag na, jay biyag, ti kararwa tayo, waya-waya, rikna, panunot, dahil jay tinaisang sangayin iti tao, insagot ni Apo Diyos nga kinasiyasino ti tao. Karit lata, tapno ayatan, ken rauman, ken bigbigan tayo. So maminado, idi Christmas, mangagan tayo ti paset ti surat ni San Juan, ulbutag ko na, nga di na, tag ko na nga, eten na ti Diyos, di na mo tayo eten ti pada na nga tao. Ti Diyos ayat, no adda ayat, adda Diyos. No adda ayat, no awan ti ayat, awan ni Apo Diyos. Ti panang big tayo kini Apo Diyos. Masapol, nga agbiag tayo, nga kitaan tayo, hantay dadailan ti kinasanto, ti bagbagi tayo. So dayta, rauman ti bagbagi, awan ti kalintagam nga agpakapon, sang nga sikati ng ngaramid ta aanakam. Awan ti kalintagam nga mangritubar taropam kada amin, awan. Raumam, uno, ang nga mabalin nga abuswam tabagim, madadael, ti kinasagrado na. Ang nga mabalin nga pagayayamam tabagim, ang nga mabalin nga ada asawam, kamapa mo ipasublat, tabagim, aan. Dahil ti panakarespeto. Hanga mabalin, nga agnobyo kay pailaang, agkakaida kayo, nga aramidin yun,
ti aramiden ti agasawa, desecration dayay, dadaulam ti kinasagrado ti bagi, nasagraduan ta bagi, templo ti Espiritu Santo. So ano, agnobyo kay pailaang, gusto kong ipakita ang pagmamahal ko. Tayo na, magkaida tayo. Sus, ang panang pakita ti pagmamahal dayay, pananggon daway. Lan siyak ti makaam mo, akong bahala sa iyo. Nalpas ka, nayat kamot. Hindi nalpasan, pinanawan na kan. Nalabay ka pala, kunananton, nalpas. Awanan. Ang mabalin. Wala nga misumot ti trend, apo agjowa damat. Kinyawid na agjowa damat, agkasardan tumat. Handa pa'y nagkasar. Totor. Agtotor. Tilubong tayo, hanga makatot, totor. Masapul na dyan nga kababalin, agtotor. Hanga tutor, agtutor. Ngati agtutor, aguray. Ngati aguray, maghintay. Aguray ka. Haan, padasan mi, mumi materaramidin mi, madi. Dajay nga pleasure para iti agasawa. No ang kapay nga nagasawa, dadaulam, desecration. Mo yung background ko. Al-alwadan, laglagi po niyo, dakay nga naganak, mabuteng kayo, kadagiti anak yo, kagura na mo't apo, no babalawag, baamo na apo, agtalaw kanumat, agpakamatay kanu apo, no ati paag, so apo pakawanam. Haan isuro yo anak ko sa ampay. Nasubraan dahi to yan. No, ipari mo mat, aglibas dan tumulaang, kuna namanan. Ora ipari ko apo, aglibas da, kababain. Nakit-kita dan to, napandam ilaang di unog ti bangka. Ang suday ta, nalapas. Muna pan di sirok ti kandaruma. Ba? Iso nga. Day ta, ti bagi tayo. Templo ti Espiritu Santo. Imagine, pag naudan ti Espiritu Santo. So nga alwadan. No nagkamalikan, baamon, mga barwanang kan. Hamo nga itultulo yan. Nagkamali ang orden, babamtan, haan, mga barwanan. Isang oras nga, ni Apo Isus kat pabaruan na, itad na, tinabaro, agsubli tayo, agbabawi tayo, mapabaro, irugi tayo manan. Narabit, may tiblak kanto, may tublak tayo tumanan, bumangon, kalata nga bumangon. Templo ti Espiritu Santo. Awatan tayo, nasken mat nga awatan tayo, agpada, dagiti dakes ken naimbag. Ada dagiti dakes, nga dumteng iti biag tayo, ken ada dagiti naimbag, agpada. Awatan, ken aklunan tayo, ada isuro da dagita. Ada dagiti dakes nga dumteng, nga maliklikan. Ado dagiti imbag, kinapudno na, ado ti kinaimbag, nga marigatan tayo, na dado mga makaamiris, agpada kuma, nga awatan tayo dagita. Tuntunan tayo, ti panagpaunag, ti kinasingad, inaldaw-aldaw, ti biyag, ti panagkararag, agtamad tayo, agsarimadeng tayo, apagriing, itid tayo ti panagdaydayaw, sagbay tayo nga maturog, no adawaya tayo, iparintumang, ikantay ti waya, iwaya, paunagan tayo, ti relasyon tayo, kinkwanda ti kasayatan, ken kasayudan, ngamang tulong ti panagbiag tayo, paunagan tayo. Noong nga naunag, ti relasyon tayo kenkwana, isuda ti puon kan gapo dagiti nakaad-ado nga pagkapuyan, ken pagkapsutan tayo. Talaga nga, inaldaw-aldaw. Babaan ka dagiti aramid tayo, dagiti aming nga pakasaknan tayo, para ti pamilya tayo, panagayat kini Apo Diyos dayjay. Panagayat iti pamilyam, panagayat kina Apo Diyos. Ikam ti tiyempo ti pamilyam, Domingo, tiyempo ti pamilya, tiyempo ti pamilya. Saan nga panagtagod, ipaknim na ita, sagradong aldaw para iti pamilya, para iti pada nga tao. Iglesyam, ti pamatim, ti parokyam, ti sisam, dayjay. Maanan nga mangmanggod, isardeng mo, tano talaga nga, di mo lata isardeng. Kaslangay, di mo nga talagang akseptaren, nga adanto, tiyempo nga panawam to'y daga, agpatingga ti panagbiag mo ti daga, ada kararuam, ikam ti tiyempo ta kararuam.
Malaksid no agdardaras ka, anak ket obra ka nga obran tamatay kan. Ngam no tuturum tag biag ay ko tuturum man raumem ti Domingo. Aging gana ngantay maraem nga talaga ta Domingo. Wardi latta ti na Kristiyanuan nga panagbiag tayo. Aging gana nga iti tunggal aldaw, kadi tayo masursurot ag parintumang kan ag daruk mama, ag tamad kan ni Apo Dios. Awan to latta ti usto nga turong kan anag ti biag tayo. Talaga nga importante data sa rimadeng Apo Dios adda ka. Sikat ti biag ko, sikat ti turong ti biag ko, ababala ti ka, uri 100 years ka ngagbiag dito daga. Nga madanto tiyempo nga talaga nga panawam ti daga. Inya kingkinwam. Rinuno mo amin nga panawan mo para dito daga. Ang mga rinunot nga para iti biag nga agnanayon. Dahil jay tinagpatag. May katlo, agyaman tayo kadagiti ado nga grasya. Nang runa ti bunyag nga inawat tayo. Tunggal Domingo, pabaruan tayo datoy. Tunggal waluan tayo ti mamati ak. Pabaruan tayo datoy nga kasasad tayo kasanak ti Diyos. Kan, siguro, nagkapinpintas nga laglagi po nyo mga kanayon, dahil tinaindaklan nga aldaw, hindi inawat yo, ti grasya, ti bunyag. Baka di pa'y malagip, no kaano nga nagbunyag kayo. Dahil aldaw, nga nagbaling ka nga anak ni Apo Dios, nakapatpatag. Napatpatag nga amang, hindi nagbaling ka nga tao. Dahil di nagbunyag ka, nagbaling ka nga anak ni Apo Dios. Lagi po nyo dayta, rambakan nyo dayta, itandudo nyo dayta. Tibunyag ni Apo Isus, palagip. Tibunyag ken misyon, ti panagbiag tayo. Itandudo tayo, tuntunan tayo, iti panagbiag tayo. Mamati ak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa, ti langit ken daga, mamati akmet ken Hesu Kristo, abugbugtong nga anak na, ken Apo tayo, at immao ti aramid ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santo. Mulit sa dilangit, ket situtugaw, iti magkanawan, ti Diyos Ama, aman nagkabalin namin. Agapuntos sa jay, nga may mangukom, karagiti sibiyag, ken karagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsikmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti natumat panagungar ti bagi, ken biyag, gagnanayon. O Diyos nga mami, san kami may karingaw mawat iti Espiritum, ngam gapo iti ayat mo kada kami, pinagbalin na kami nga anak mo babaan, ti panakabunyag mi, pakerdem ti pamati mi, ituloy mo ti panarabay mo kada kami, denggam dagiti raraw mi kat kunami, apo pabulgam ti pamati mi. Apo pabilgem ti pamati mi. Para kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno tumibker pay ti pammatida, katagbalinda pagtuladan, dagiti amin na nabunyagan itinagan mo. Tawaten mi ken ka, Apo. Apo, pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti mangidadao, tapno na Kristyanuan kuma ti panagturayda, katagari ti kapya ken kinalinteg iti puso ken panunotda, ken tapno aramaten da ti turayda, para iti pagimbagan ti pagilian. Tawaten mi ken ka, Apo. Apo, pabilgam ti pamati mi. Para iti daytoy agimong, ken amin na nagtitipon ita amang rambak iti panakabunyag mo. Tapno agnaed nga agnanayon ti Espiritum kada kami, ket maaramid mi as ipupudno ken si aayat dagiti pagrebengan mi akas Kristiyano. Tawaten mi ken ka, Apo. Apo, pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti saan pa'y anabunyagan, ken saan na makaamo ken kagapu iti materialismo, ken sana tumutup a panorsuro, tamalawlawagan ti pammatida, ket marukatan dagiti matada iti kinapudno, ketawaten da ka babaen ti na Kristyanuan na panakabunyag, tawaten mi ken ka, Apo. Apo, pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti kakabsat mi a pimusayen, ken dagiti amin nga adda sa di purgatorio, tamagunoddan ti agnanayon nga inanadi ta saklang mo, tawaten mi ken ka, Apo. Apo, pabilgam ti pamati. Managayta Diyos, patgam dagiti karkarag, dagiti tattao nga binunyagam, nga anak mo, kat patibkaram ti pamati da, iti agnanayon,
gapu matlaan kan Kristo nga anak mo kan Apo mi. Amin o Apo nga insa kumalarag kayo kakabsat ko tapno dagiti daton tayo makayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Awatam Apo dagiti daton nga iruknoy mi iti panagparang ti ayatem nga anak mo tapno ti sagot mi agbalin a sakripisyo ti anak mo. Iso aman ng bugo kadagiti basbasol mi, gapo iti kaasina. Dawati mi dati gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Magyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mikat pakay salakanan mi. Kada kami iti amin na tiyempo kandiso. Magyaman kami kan kaapo na santuan nga Ama, manakabari namin kan agnanay na Diyos. Jay karayan ordan impatuldom tibaro apan nakabugumi, babaan day di nakaskas daw pagilasinan, babaan titimag ka nagapos sa dilangit, ginsuro na kami tapno patsyan mi, ati anak mo pudno makipagbiag kadagiti tattao, babaan mat ti ulog ken kuana ti Espiritu Santo, iti kita akas la kalapati, impakamom kada kami, nalinanaam itilana ti ragsak ni Kristo nga dipon mo, katimbaw mo nangikas ka sa iti Ebanghelyo kadagiti nakurapay. Makinanggay kam kadagiti bilag ti langit, dati daga ikantami dagiti pakay ti dayawam, ti di agsarday kunami.
Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti ti langit ken daga, napno dayti pakay daydayan. Hosana, ikangatwa, madaydayan, yumayti na. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipaimo ta Espiritum amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipaay mo ida kada kami, mabagi kandara ni Apo mi ay Kristo. Isudi sakbay ayawat na, asi ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted karagiti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kada iti bagik iso mayawat to may paay kada kayo. Kasama na kalpasan di panang rabida ng halay iti kalis. Nagyaman manan ken kasanin ted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadagiti iti kalis ti dara ti barukan agnanan at tulag. Iso may buyat to may paay kada kayo kan iti aduat at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Maramirin nyo daytoy pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang ni, di ipapatay mo. O Apo aging gaiti, yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti panakay sarakan. Nagyaman kami, tamay kari kami, nga da dito sa kalang mo, katagserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo, tadaga mamakiranod, iti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkumati Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesia iti sa ngalubungan. Parirayam tayat na anadyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlong obispo mi kanamin na papadi. Laglagi po amin apimusayan awatem ida iti sidong mo apakakitaan dakyan ka. Ipaay mo matakaasim kada kami maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Tumakiranod kami kanang gasata na Birhen Maria ngayon at Diyos. Kanagasat ng Jose nga esposo na. Kada kita apostol kan sa santo nagkapudno nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad mat kadakwada. Mangitan tanok kan mangidaydayo ken ka, gapo kan Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, sika kaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kama ng kabaling ama, taming adayaw kan gloria, itagnanayin ngawan, inggana. Kas may isang familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito daga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw itoy, tikanan mi, tipatinan ngal daw. Pakawanem dagiti utang mi, akas mo at pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan, nga manugod iti sulisog, salaka na kam kat iti daw.
Salakan na kami, Apo, iti amin na pagdaksan, itdam, asiayat, takapiyam kada kami, babaan, titulong, taasim, mairisi kam kumay iti basol, kat may kanawa kami ti amin, nariribok, kabayatan nga rurayan, may tinunamaan mi kinagasat, ti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinanam kada giti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gabukan niyak, titid ko kada kayo. Sana nagiti basol, miti kitam, nagiti pamati, ti iglesia. Kirikas mayanor, ti pagayatam, ipaimo asi ti kapiyakan, panagkaykaysa. Sikang agbiag ka nagari, tagnan nga man, tinggana. Ti kapya ti Apo, kankunan kumangadda kada kayo. Ipaayo, ti kablao, ti kapya, iti maysa, kan maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, basbasol ti lubong, kasyan. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam. Kakabsat ko, adtoy ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, mamay ka kanya, may salas sa mapaimbag doon.
Kumanarag tayo, nataraunan kami o Apo, kadagiti na santuan a parabor mo, si Papa kumbaba kami nga agdawat ti kaasim, irikasta ipapuso mi adenggen, ti bugbugto nga anak mo, ket pudno a managanan kami, kan napaypayso kami nga anak mo, dawati mi daytoy gapo kan Kristo nga Apo mi. Piesta ni Apo Santo Niño Jesus, into no Domingo, magsentro dagiti ramrambak tayo, digay Bayugaw Oeste. Ti Apo adda kumakada kayo, benisyon na kayo ti managkabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng timisa, tayo itayat, kan kapya ti Apo. Agyaman tay, ken agragsak tay. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi,
Tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga agturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak. Tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang lingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla.